Karbi Anglong ke do okchung prana song Jasamet ke LNLF PDC ke UPLA KPLT pendanglok song trogatum ke ramtang chiti ni phai clear ni Central Sarkar la pen State Sarkarang bong monsama Lamdon chetok de phi pini Karbi Anglong nang chile tanglo Monsama Lamdon chetok dat pen pini Karbi Anglong nang kele hut Karbi Anglong pen Nogam district ahoi long ke do gothunga jialong adon ri selam ponsi KPLT KLNLF UPLA PDC ke pendanglok ke ongdung arada tum chitto dunsi kangthum karne asai dengpon Ilitum la tripartite labangso Karbi peace accord labangso agreement mate labangso alu thui kachetok Lamdon kachetok along chukedam tang tarik ke thom mate Saturday arni si Delhi rong so pilong Amit Shah alang li minister ke do pen la pen ilitum la Karbi Anglong Thomas Council CM tuliram rong hang alang litum ke Japon si alang litum Karbi Anglong team pen la pen representative of Karbi peace accord alang litum pen kado we atum dam si hala dak Lamdon chetok dam la sila bangso Lamdon ke chetok along la bangso abilta non penangan ke chithang dolo la pen ladak Karbi Anglong mang just bet isi mix reaction son si thek long lo edhok atum mang ke aning kang samsi la puson tumta chepaklang pon dolo edhok atum mang ke aning karong la puson sidame ilitum Karbi Anglong arada tum thek long lo sidame ahopera lam mang ke la lo Karbi Anglong ilitum monsam ke banjie phan peace and prosperity la bangso ke banjie phan si alang litum penangan Karbi Anglong Thomas Council CM tuliram rong hang ke bor ipon ateng si pini alang litum la bangso asai kichun lo puson si alang litum ke thek lo sidame ahopet kachesong along labangso Lamdon 100% ilitum Karbi khai phana kerap doluma pu alam pen tenglok penangana arada tum mangke mahuprong son si mix reaction son si tekolo la si non makin ilit di mangke lalo ilitum la Karbi kenelef asong atum alang litum ko ana ningkan penone alang litum ceasefire agreement do pen alang litum non 2021 an si alang litum labangso Lamdon kache togolong alang litum asong pes nami dudul lo si alang litum akedar tum mata kadung itu da aning garo so si tekolo non bang alang litum alidar tum han kangthum karne di mate alang litum aning garo si patlang si alang litum labangso entry get along non labangso get along non alang litum Bangso kangthum karne asai kedeng ahut PDC ke chairman Songbijit ingti pen kaningje pona tengke noni lituma prang raratung nangkache dondun de pu hangjo hang hai setami lapusona bangke kali Karbia khe phan kapana hok de jia phana bangke nilitum ta matha the pusi ningje India government was something making some song book la so report bangke non ni mani ni hangyu kami la bangke la so ni lam ni la ke akimi ni tu da chinia teng te la ke misal sama si Karbi phang Karbi ke phang ni na phang de ni tu ma thabe lai lo en ka tu ni en ni ta long la draft ta long la kata ke tok Article 244A alama bangke niltum Union Sarkar phan penangan chingki chathanlo bonta India Sarkar atuma bang lake KAAC kachari atum pen chingki chathan pon pupusi nilituma phan nangketha implementation la bang ni tum pen alang kumpan India government phan penangan explain lo lake article ding piklo sila bangke implementasi ini selama itu nih itu ambil itu isu bulan ini lagu napu bangke la Karbi Anglong Thomas Council guru di itu memang lah nak tercingkit itu arulah implementasi sendiri lagu sinan ini nong ini hang juhang hai dah dulu Bonta bangso Article 244A putha bangke niltum kachesong ington te puta PDC ke chairman ingtia sang hopen ningje pontu lagi ington te lagi itu baru ladak usia bison tajiwa kosong betul rat tolong di rat tolong itu ini kita ini kacirap ini lah kacirap kacip turun lah itu verb itu itu kan bisa serta tubuh Lasonsi langhin phuloni center pendanglok towar soding along karcho asai dengpon Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong live